Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdasy syakirina hamdan na'imin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Al-Mukarramun, para alim, para kiai, tokoh masyarakat, kong-langkong dâ' ka Habib ghi' bhuru sè ampon abu-dhâbu sè dhân kaulâ molja'aghi sè dâri Probolinggo, dâ' ka kiai-kiai yang lain, para ustad, tokoh masyarakat, sesepuh sè bâdâ è Kalayu sè dhân kaulâ molja'aghi, dan tentunya dhân kaulâ ta' bisa menyebutkan asmana panjhennengngan tong-settongnga, dan tidak mengurangi rasa hormat dhân kaulâ. Para undangan, enjâ' ta' hadirin hadirat ghi', Cong. Ko' ghi' ta' ngoca' hadirin hadirat, la bâdâ sè ngoca' è bâbâ. Mala enna rèng dinna'. Para undangan pejabat pemerintah, mungkin ada yang hadir atau yang mewakili yang saya hormati, otamana sè andi' bhâbhâghân Kalayu, Pak Tenggi sè ngodâ, sapa nyamana? Oh, èngghi jârèya sampèyan malè tao ka Pak Tenggi. Mon kaulâ kan ta' tao. Dâ' ka sadhâjâ panitia pelaksana è malem, pangajiân è malem samangkèn, sè dhân kaulâ molja'aghi, para muslimin muslimat, remaja Masjid Al-Hikmah, jhughân pengurus masjid, jhughân takmir masjid sè dhân kaulâ molja'aghi, hadirin hadirat sè dhân kaulâ molja'aghi, bân mandhâr-mandhâr panjhennengngan sadhâjâ tettep dâlem kamolja'an dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama, tantona dhân kaulâ sareng panjhennengngan tettep wajib amojhi sokkor dâ' ka Ghustè Allah, karena Allah masih memberikan ma'onah hidayah kepada kita semuanya, saèngghâna dhân kaulâ sareng panjhennengngan ghi' bisa along-polong, bisa hadir è ka'dinto tempat, tantona dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Kènto sadhâjâ adalah semata-mata paparèng nè'mat dâri Ghustè Allah, sè wajib kaulâ bân sampèyan mensyukurinya dengan melafalkan kalimah, "Alhamdulillahirabbil," apa na' gledek, ya? Kasih. Sè paghâr la ghellâ', kiyak, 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 kiyak. Cè' emmè kennèng katoju', ya. Ta' nemmona kento' è kèdhing kalanan. Dek. Salawatullah wa salamuhu. Mudah-mudahan tetap tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi Muhammad la sè ampon abhâkta dhân kaulâ sareng panjhennengngan minadz-dzulumati ilan nur, dâri zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah, sè ampon dhân kaulâ sareng panjhennengngan rasakan bersama sampai saat ini dan masih menganutnya. Mudah-mudahan dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tettep pangaollèya lombèran syafaat dâri beliau. Amin. Èyakowa ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Amin. Èkapolonga sareng Kanjeng Nabi è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma ya Rabbal. Katello kalèna dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong dâ' ka sèra ghi', Bu? Bu sèra ghi'? Bu Wafi. Bân Ji Ica sabbhânna sè ka bengko, mon sampèyan kabbhi nè karo napa karo karè dâteng. Tantona dhân kaulâ sakalangkong sè cè' bânnya'an sudah sudi dan berkenan untuk mengatorè dhân kaulâ sekedar memberikan mau'izah hasanah è malem samangkèn, tapè dhân kaulâ rasa Habib ampon lastarè ghi' bhuru, dhân kaulâ coma menambahkan saja. Karena acara tema di banner di belakang adalah tentang tahun baru Hijriyah. Dan kaulâ cuma ingin sekedar menyampaikan hikmah saja. Hikmah dengan bâdâna taon Hijriyah itu apa? Anapa ma' taon Hijriyah pas èkoca' taon Hijriyah? Karena taon Hijriyah tersebut adalah sèttong kadhâddhiyân pindhâna Rasulullah dari kota Makkah menuju kota Yatsrib. Napa, Bu? Jadi ya kan ta' tao ya. Iyâ, ko'. Ghi' buru ta' marè ghi', Pak. Nèka mon kapèkkèran ka cabbhi larang, jhât. Pindhâna Kanjeng Nabi Muhammad dari kota Makkah menuju kota Yatsrib. Napa, Bu? Hah? Bânnè Manesrib. Kota Yatsrib, kèng samangkèn dikenal banyak orang dengan kota Madinatul Munawwarah. Adhu, sè tao orèng dinna' rèya. Songko'an karo kajhi kakabbhi. Kota napa, Bu? Yatsrib. Kènga'è, apa jhâ' nyai malemma? Yatsrib. Dhâddhi pindhâna Rasulullah dari kota Makkah entar menuju dâ' ka kota Yatsrib yang sampai saat ini dikenal dengan kota Madinah, nèka kèng bâdâ pakonan dari Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ta' kèng èpakon bân Ghustè Allah, Kanjeng Nabi tak akan pernah meninggalkan tanah kelahirannya. Lah, kaulâ bân sampèyan samangkèn sebagai umatnya Rasulullah, apakah kalau kita ingin melampaui sunnah Rasulullah, kodhu pindhâ kèya dari Kalayu entar ka Pakosarè? Dari Kalayu entar ka Kalisat, dari Kalayu entar ka Sempolan? Bhunten. Tidak harus seperti itu. Bukan fisik yang pindah, tapè jiwa, atè, ibadah pindah dari ibadah sè korang saè, entar hijrah dâ' ka ibadah sè terbaik, sè samporna, sè saè mongghu dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu. Ini seharusnya. Ana orèng mangkèn kan, wuh, kaulâ ghi' buru macet, Bu. Kan ta' dhuli dâpa' ka kanto kaulâ ghi' lora morok ghi' buru marè Isya sakejjhâ'. Karna tako'-tako' mon pas ta' morok ètarèmaè tarkul wajib. Dhâddhi morok sakejjhâ', pokol 7.30 kaulâ berangkat. Biyasana mon ghun karo ka Mayang nèka 20 mennit dâpa'. Macet ghi' buru ècapo' pawai obor, sella sanèka è budina oborra bâdâ musik, sound system. Joget ta' apa ca'na biyan? Jorengan rong saburung. Abu, orèngnga sè ajoget, accet obu, anu, sabarang. Arowa bânnè taon baru hijrah. Sajân salbut pasna. Lah, mangkana yang harus kita lakukan sebenarnya doa akhir taon bân awal taon. Bâri' sore, marè asar, adu'a akhir taon. Marè maghrib, adu'a awal taon. Enjâ'. Palor tajin soro sè jor-ajoin. Èngghi napa ghi? Karena kenapa harus seperti itu, Nyai? Bulan Muharram nèka bulan molja, Bu. Nyamana mangkèn nèka bulan Muharram. Jhân sampèyan rèng Kalayu bulan Sora. Arapa polana osoma tajin Sora? Sajjhâna tajin Sora ghâruwa ngala' dâri tangghâl 10 è bulan Muharram. Napa? Asyura. Kèng teppa' ka rèng Kalayu sè ngoca' bânnè Asyura, tapè pas Sora. Dhâddhi adâddhâ rèng kanto pasanan bânnè berduyung-duyung, bânnè sajân memperbaiki diri dengan adanya tahun baru Hijriah, tapè ghun coma les-bâlessen ta. Paham. Cocok. Demma' abân, Du'. Dhâddhi bulan Sora bânnè diisi dengan memperbaiki diri, bulan Asyura, tangghâl Asyura, tangghâl 10 è bulan Muharram bânnè diisi dengan memperbaiki diri, tapè ghun karo nas-panasan. Adâ, arapa, Pak, nah? Eh, tang endi' sabbhânna sè ater bâdâ odhâng, tang endi'. Èyaterrè matè. tèmor atajin, kacang malolo. Sanèka, ghi? Bâdâ sè sanèka? Nèka pon ngako ghâni' sakonè'. Lah, torè kabâlâ bân kaulâ, Bu. San-mèsan ngajhi. Malè bâdâ lè-ollèna, ma' ta' ghun karo aghindhu' berkat empèyan. È bulân Muharram nèka anapa ma' èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah? Karena bulan Muharram adalah salah satu bulan yang memang dimuliakan oleh Allah. Bâdâ empa' bulân, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Enca'na rèng Kalayu, takèpè', rèyajâ, Sor. Rejjeb, bânnè Sapar. Sapa sè ngoca' Sapar? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, sè sèttong alonca' ka budi, Rajab. Nèka bulân molja pa'-empa'. Bâdâ katerranganna è sorat Taubat, "Minha arba'atun hurum." Neng sorat Taubat, congo' baca marèna è masjid, awudu kadâ' kor. Sarè lem sorat Taubat bâdâ. Lah, empa' bulân nèka molja, Bu. Ketika kita ada di bulan mulia, berdoa, berbuat kebaikan, ngaji Quran, nolongè orèng, masenneng orèng, ghânjhârânna dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu. Huh, teppa' kerrèng kalayu, mon bulân takèpè' jhâ' asero malolo, Pak. Ma' cè' seppèna, seppè. Endâ'. Bulân rèyajâna apa polè, ma' nyè, bu, ghân papètto' kolem ma' nyè, ta' rè-marè. Sanèka? Èngghi? Adhu, serro-serrona tèghâr kènè'. Huh, nyè, satatangghâ è bengko bânnè rèng kalayu, tatangghâ è Benggugut. Enga' Pa' MC bânnè pantè bengko ghulâ rambi. Pa' MC lako koca' pantè malolo ko'. Arèya polè panitia bâkrocè, korsèna teppa' ka sè ta' nyaman. Ngajhul ka adâ' ghi' tengnga, ngajhul ka budi, Pak. Enga' rèng asonnat. Bâjâna bâdâ bhântal dinna' dâ' roh, dâ' iyâ. Iyâ ta' mènta kèng mon bâdâ, alhamdulillah. Pon, torè. Iyâ, mon ta' èprotes dâ' iyâ kan ta' èngalla'aghi bhântal. Mon teppa' kerrèng kalayu bulân rèyajâ, wuh, serro mano tèghâr kènè'. Apa polè rèng Gugut? Kaulâ teng pon neng è compo' muslimatan lalong polong. Ma' bâk mudhi, Bu, muslimatan. Dhu, ta' ghânèka nyè ghi' entar kolemman nèko. Kamma sabun, kamma roko'. Kamma ghi' nyapota bayi, kamma tatangghâ bâdâ 40, bâdâ sè 100, bâdâ sè 1000, bu, ghenna' èko. Adâ', sabulân alakowaghi tatangghâ karo nyè dhigghâl jhâ' ngo'-ngo'an, Bu, mangkèn bulân molja. Pènta ka Ghustè Allah, "Ya Allah, abdhina kolemman bân arè, Ghustè, ta' langkong mènta ghântè kowa." Abu, jhân serro, yâ, jhân adâ', jhân èpatompes bân Ghustè Allah. Mangkana para rabu sadhâjâ, ayo, bulân haram nèka, bulân molja nèka. Bulân Muharram, bulân sora can sampèyan nèka bulân molja. Sampè'-sampè' bâdâ tangghâl 10, sè ka'dimma è dâlem tangghâl 10 ka'dinto manabi panjhennengngan apowasa. "Man shoma yauma Asyura'a ka'annama shoma syahra." Alhamdulillah. Sono'aghi la, Bu. Apa karo pagil-ninggil? Ya kan nyaman. Sakalangkong. Ya jhâreng ghi' buru ta' toju' kana langsung ongghâ, Bu. Marèna kèng biyasana mon sanèka langsung ongghâ bâk bânnya' abin. Dhâddhi sampèyan mon apowasa è tangghâl 10, bitong dhibi', ompamana ghellâ' tangghâl 1. Satto, Minggu, Satto, Minggu, Sennèn, Salasa, Rebbhu, Kemmis, Jum'at, Satto, Ahad, Sennèn. Tangghâl 10. Sampèyan, "Man shoma yauma Asyura'a ka'annama shoma syahra." Shomad dahra. Ah, kalèro. Shomad dahra. Pasèra orèng sè apowasa è tangghâl 10 è bulân Muharram, maka èpapadâ ghânjhârânna bân Ghustè Allah apowasa selama sataon. Mèyan mon apasa saarè nè tangghâl 10, arè Sennèn lagghu' du malem nè. Sennèn. Bânnè Sennèn lagghu', Sennèn sè bhâkal dâteng. Sampèyan apasa saarè. Ghânjhârânna padâ bân apasa sataon bân Ghustè Allah. Padâ jhughân bân sadhâka. "Wa man tasaddaqa fihi ka'annama sadaqatas sanatah." Empèyan mon asadhâka è tangghâl 10 è bulân Muharram, èpapadâ jhughân asadhâka sataon bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saè ta' saè? Saè ta' saè? La mangkana pas orèng-orèng lambâ' alampa'aghi noro' lampana Nabbhi Nuh. Apa atajin? Karna rèng lambâ' bherrâssa ghâruwa, Bu, irit-irit. Dhâddhi, anapa ma' èghâbây tajin? Ma'lè cokop satatangghâ'ân. Mon rèng mangkèn kan enten kèng jhât polana bânnya' bherrâssa, kèng atajin. Èngghi napa èngghi? Lah, lambâ' ka'rowa sajjhâna nèka sejarana Nabbhi Nuh tajin nèka. Bân Nabbhi Nuh, sisa gandum yang ada di perahu nèka ètajin ma'lè cokop sampè' ka tangghâl 10. Ètajin lah. Rèng lambâ' karna mènorot lampana Nabbhi Nuh sampè' samangkèn mola bulân Sora pas atajin kèng pas niyata sala apa? Mowang lara. Wah, sanèka ponapa bâkto biyasa apa? Mowang bâlâi. Èngghi, sanèka. Mara duwâi kaadâ', marè duwâi pas kakan makè sè sèndhuk apa? Malè ta' bâlâi. Dhâddhi pas bânnè èsadhâkaaghi palorè kakan dhibi'. Napa polè lebbi-lebbi atajin kèng karna can ghulâ ghellâ', kèng karna les-bâlessan. Atajin satèya bân, ya, ta' nyaman la marè atarè lèma pèrèng bân matèmor. Dhâddhi pas atajin, kèng atajin bânnè kèng karna pajhât lakar niyat asadhâka, kèng karna ta' nyaman polana la marè èyaterrè enta. Tajin. Mangkana para rabu sadhâjâ sè dhân ghulâ molja'aghi, sajjhâna tangghâl 10 ka'dinto, Pak. Tangghâl 10 bulân Muharram ka'dinto bânnya' kejadian-kejadian istimewa yang ada pada tanggal 10 Asyura. Sala sèttongnga Nabi Yakub. Nabi Yakub, onèng, Pak, Nabi Yakub? Bânnè Pak Yakub. Nabi Yakub nèka ketika dipisahkan dengan seorang anak tersayangnya oleh tan-tarètanna Nabi Yusuf, Nabi Yusuf nèka èbuwâng bân tan-tarètan karna bâji'. Karna èrè, tan-tarètanna Nabi Yusuf èrè, akhirnya Nabi Yusuf èghibâ ka hutan, èbuwâng ka dâlem somor. Akhirnya Nabi Yakub onèng jhâ' kaèlangan Nabi Yusuf, molar malolo, can rèng Kalayu nangis, nangis malolo sampè'-sampè' Nabi Yakub nèka ta' bisa nèngalè gara-gara terlalu banyak menangis. Èpabârâs Nabi Yakub bân Ghustè Allah, ma' rèpata sè ta' nèngalè, è tangghâl 10 bulân Asyura. È tangghâl 10 bulân Muharram. Ponapa polè kejadian yang ada, yang istimewa yang ada di tanggal 10 Muharram, yakni Yaum Asyura, adalah ketika Nabi Yusuf dikeluarkan dari penjara. Onèng kan, Nabi Yusuf èkaterrowèn nyamana Zulaikha, sè sangat kaya raya, raddhin luar biasa, terro ka Nabi Yusuf, Nabi Yusuf ta' endâ' sampè' ètajâ' raso'na, èokom Nabi Yusuf. Mon teppa' ka pa'-bapa' rèng Kalayu dhiyâ. Mon bâdâ rèng terro orèng raddhin, soghi, bânnya' pèssèna, èkaterrowèn, bâ, ta' kèra pas ta' endâ' enga' Nabi Yusuf. Mayu. Èngghi, Pak, sanèka, Pak. Ajiyâ iyâ nyaon èngghi, kowa. Oh, bahaya. Nèka Nabi Yusuf dikeluarkan dari penjara tangghâl 10 bulân Muharram. Pasèra polè Nabi Ayub yang èparèngè panyakè' bân Ghustè Allah èpabârâs tangghâl 10 bulân Muharram. Bânnya' tangghâl 10 bulân Muharram. Lah, samangkèn kaulâ bân sampèyan, karena ingin mengikuti lampa-lampa dari nabi-nabi yang sudah saya sebutkan, banyak sebenarnya, adalah ketika kita sudah nyampe di bulan Muharram, tangghâl 10, arè Senin sè bhâkal dâteng nèka, sampèyan ta' bisa apowasa, cokop asadhekah. Ta' bisa apasa kaulâ, Nyi, karna kaulâ nèka alako, kaulâ berrâ' lakona. Ma' ghâdhighân teggher apowasa sunnah, wajib kaulâ nèka jâ-ngajâ. Iyâ ghâllu, ra. Otabâ kaulâ ta' bisa apowasa, kaulâ mon apowasa kapèkkèran ka roko' ta' bisa tol-cettolan, umpamana. Iyâ, mon rèng aroko' kan kapèkkèran ka cèlo' mon apowasa. Ta' napa, monggo, silahkan, tidak usah berpuasa. Hendaknya lah dilakukan kita dengan lampa sè salajâna napa? Asadhekah. La mangkana pas biasa di Indonesia itu bâdâ santunan anak yatim. Arapa? Masenneng atèna anak yatim dengan kita nyantuni, aparèng napa bhâi sè èkandi' abâ'. Sajjhâna nyantuni anak yatim nèka bânnè ghun karo tangghâl 10. Bânnè ghun karo tangghâl 10 Asyura. Tiap hari kalau kita mampu, kita nyantuni anak yatim. Tapè kèng karna rajâna ghânjhârânna è arè ghânèka, akhirnya pas dibiasakan tangghâl 10 è bulân Muharram, pas dijadikan momen untuk menyantuni anak yatim. Ma' kodhu asadhekah, Nyai, aponapa? Panèka bâlâ ghellâ'. Ghânjhârânna asadhekah è tangghâl 10 bulân Muharram padâ bân asadhekah sataon. Amma mon rèng kalayubân arè asadhekah sampè' sataon. Ma' mèkkèrna jârèya ko' dina sè èkakan dhibi', ya, wuh, la cè' sarana nyarè. Mèkkèrè cabbhi larang nya' nyèyor, ènyaot rayu. Mèkkèrè cabbhi larang mènnya' nyèyor, tepong terigu, TOT. Adâ, Pak, ka TOT, Nyai. Iyâ, paddhâng ka TOT ghi' buru. Larang kabbhi mangkèn TOT bâjâna 500, adâ' juwâl 500 mangkèn, Bu. Èngghi, sè bujâ mènnya' larang. Adâ' pa-apa 500, kèng karo sè bâdâ neng è pondhuk, mon neng pondhuk, Bu, 500 ghânèka ghi' larang. Mangkana, pon, hendaknya lah yuk kita bersedekah. Sènga' kaulâ ngarep. Karna kaulâ bân sampèyan manabi asadhâka è tangghâl 10 bulân Muharram panèka, mandhâr-mandhâr maso'a ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man wassa'a 'ala 'iyalihi yauma Asyura'a, wassa'allahu 'alaihi fi sanatihi kulliha." Nèka, Bu, Pak, pèrengngaghi. Pamantep pèkkèrra sampèyan. Sampèyan mon asadhâka è tangghâl 10 bulân Muharram, dhâbuna Kanjeng Nabi, sapana orèng sè masenneng kaluwargana, masenneng atèna orèng fakir, masenneng atèna ana' yatim è tangghâl 10 bulân Muharram, maka kaodi'ânna sataon ka depan bhâkal èpasenneng bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma ya Rabbal. Bu-ibu sè ta' biyasa masenneng dengan tiap harinya, cobalah, ayo tangghâl, arè Sennèn tangghâl 10. Pasenneng kalabân massa'na pabèdâ, patampil bèdâ, panyaman, paseddhâp è dhâ'âr. Sih, can pa'-bapa' molaè alako. Ma' massa' bâk laèn bân ma' nyaman. Tangghâl 10 satèya ko' terro masennengnga atèna bâ'na, Mas. La jârèya. Makan kènè' tao sajiyè. Pala. Otabâ bu-ibu sampèyan ta' bisa masenneng lèbât massa'na sampèyan, lèbât pelayananna sampèyan, ka ana'-ana'na sampèyan, ka lakèna sampèyan, ka kaluwargana sè bâdâ neng è romana sampèyan. Cobalah dibedakan dari hari-hari biasanya. Begitupun juga dengan pak-bapak sè biyasana bân arèna ta' memberi perhatian lebih kepada keluarga, karena tangghâl 10 bulân Muharram dârina rajâ ghânjhârânna èpasenneng. Sè ta' toman mellèaghi lipen ka binèna, mellèaghi, Pak. Bu, mara jujur, jujur, jujur. Mon ta' jujur, marèna ètanya'aghi, pèrot sampèyan. Ngara mon ta' pèrot, ghi. Kèng ghâllu. Sampèyan toman enten èmellèaghi lipen, mon ta' kèng jhân la ollè lamaran. Dâremma rèya. Pak-bapak kalayu korang pèlak, jhâ' binèna ta' èmellèaghi lipen. Mellè dâ' nyaot, mellè dhibi' ko. Mellè dhibi'. La coba la, Pak-bapak, makè ta' lipen pon. Coba na sakalè-kalè. Mellèaghi kodhung, ta? Mellèaghi kalambhi, ta? Jhâ' rèng enjâ' makè tellasan. Ah, mara. La nyarè dhibi' ka pasar. Sanèka, Bu, ghi? Jujur, mon ta' jujur, sampèyan pèrot. Ini malè pèreng nèka, malè tangghâl 10 sampèyan diberikan perhatian lebih dari biasanya. Anapa? Harapannya abâ' malè èpasenneng, malè èpabahagia odi' kita bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa ma' cè' koduna asadhâka, Nyai? Kaulâ mondhut dhâri dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tasaddaqu an anfusikum wa an mautakum." Keterangan bâdâ kitab Irsyadul Ibad. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Asadhâka abâ'na dhâri bâ'na dhibi', dhâri abâ'na bâ'na dhibi', bân dhâri orèng matèna bâ'na." Eppa'na bâ'na sè matè, emma'na bâ'na sè matè, dhâbuna Kanjeng Nabi, ahli kobhurra bâ'na sapa bhâi sè matè. Karna manabi ahli kobhur èsadhâkaè, Bu, Masya Allah, pèrakka luar biasa. Sennengnga luar biasa, sampè'-sampè' ahli kobhur manabi èsadhâkaè pas adu'a ka Ghustè Allah, "Ya Allah, Allahummaghfir liman nawwara qabrahu." Qabrana. "Allahummaghfir liman nawwara qabrana." Ya Allah, moghâ ajunan nyapora'a dâ' ka orèng sè matèra' kobhurân abdhi dhâlem. Senneng. Sebaliknya, ketika bâdâ ahli kobhur ta' toman èkènga'è asadhâka bân na' potona, na' potona palor rebbhu'ân dhunnya, ta' enga' sè nyadhâka'ana rèng towana, palor atokaran rebbhu'ân bângkèt bân tarètanna, palor rebbhu'ân sabo sè ghun karonèng salokè, adhu, èkèrèmè naraka bân na' potona. Napa polè mon pas èsadhâkaè bân sampèyan, Masya Allah, pèrakka luar biasa. Dâ' remma kalanjutan hadis dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tasaddaqu an anfusikum wa an mautakum walau bi syurbati ma'in." Sanajjân sagellas aèng sampèyan asadhâka, èkatarèma bân Ghustè Allah. Bu. Duh, la ta' nyaot. Bu. Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sanajjân sampèyan asadhâka sagellas aèng, nèka dhâddhi kacellepen. Dhâddhi napa, kasaèan, dhâddhi kacellepan dâ' ka ahli kobhur panjhennengngan. Karena saporana, saporana. Ketika segelas air kita kasihkan kepada orang yang memang betul-betul haus, pèrak ta' pèrak? Teppa'an pelka' sampèyan, entar namoy kon sèra bhâi, pas èberri' aèng sagellas bhâi, pèrak. Kèng mon kaulâ jhâ' lako berri' aèng. Al-cerceruh wal akemmiyan yuh. Aèng malolo. Dinna' aèng, dissa' marèna aèng, adhu, leng-celleng rowa, Pak. Ta' mènta kèng marèna pola èsiapaghi. Walau. Jhâ' ghellâ' bâk curiga, ko' nèng èpakè ngak, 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 ngak. Dhâddhi sagellas aèng nèka manabi èsadhâkaaghi ikhlas karna Allah, maka èkapèrak bân ahli kobhur jhughân dhâddhi ghânjhârân sè saè è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terrosanna hadis Kanjeng Nabi, "Fa illam taqdiru ala dzalika fa bi ayatin min kitabillah." Mon bâ'na ta' andi' aèng sè èsadhâkaaghina bân malem Jum'at. Ta' andi' sè èsadhâkaaghina mon bâdâ pangajiyân, asadhâka aèng, Aqua otabâ jhâjhân bân samacemma. Ta' andi' pèssè abâ' sè asadhâka. Dâremma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fa bi ayatin min kitabillah." Kèrèmèn saayat kalabân maca Al-Qur'an. Al-Qur'an dhâbu-dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu. Sampèyan ta' andi', asadhâka dhâng-ghuring ta' andi' ghedhâng. Asadhâka nasè' napa polè. Kèng mon èkanèyat, insyaallah bâdâ. Buktèna ghulâ. Kaulâ molaè almarhum Aba Fadil sobung omor, lakè' binè' santrè sadhâjâ bân malem Jum'at èparèngè dhâ'âr bân kaulâ. Entah dhâ'âr kolèk, kadhâng kacang ijo, kadhâng roti, kadhâng nasè', mi ayam, ayam geprek. Sih. Ayam geprek. Iyâ ghâllu ra, bâ, hak lella, bâri' Jum'at bâri', bâri' ayam geprek. Mon ta' parcajâ, ayo noro' kabbhi marèn ka bengko, tanya'aghi ka santrè. Iyâ korbi nyambi ka bengko marèn. Noro' malolo apa ghu' dân pakaro rombongan dâ' pa-apa dâ. Èngghi, saya usahakan seperti itu. Panjhennengngan sè ta' semma' bân santrè kènto ghâmpang, semma' bân Masjid Al-Hikmah, bân arè Jum'at, mondhuk makè mie 10 bundhu' saabâ' è adâ'na masjid. Orèng bhâkal ngala' sadhâka. Ghâruwa sè dhâddhi kacellepan dâ' ahli kobhur kaulâ bân sampèyan. Ta' kodhu bânnya', makè jindhul sampèyan aghâbây jindhul. Dhâddhi 10, sabâ' è adâ'na masjid. Aèng, sè andi' aèng, sabâ' è adâ'na masjid. Orèng toron masjid, mondhut, ènom, pèrak, karna panas, ajhâlân dâpa' ka romana. Sadhâka. Sampèyan ta' andi' sènga' ghânèka, ah? Ta' andi', ta' andi'. Dâ' remma, dâ' remma ta' andi', pèssè ta' andi', dâ' jindhul ta' andi', sabhârâng ta' andi'. Fa bi ayatin min kitabillah. Pon, maca saayat. Yâ, mon saayat jhâ' rèng Fatihah pèttong ayat, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Adhu, sè tao ta' noro' bunte' masih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Cokop. Sadhâka jhughân. Mangkana kènga'è bân arè ahli kobhur Fatihaèn. Manabi panjhennengngan ta' sempat Fatihah, makè teppa'na amassa' ompamana marè bhâjâng sobbhu langsung ka dâpor, bâcaèn Fatihah ghâllu sè massa', "Ya Allah, abdhina loppa ghi' buru kaburu kèng karna tana'a dâ' ka ahli kobhur sadhâjâna bân abâ' dhibi' sadhâjâ keluarga mandhâr èpasèhat afiyah fid dunya wal akhirah," ka hajat Al-Fatihah. Cokop. Cokop. Saè ta' saè? Adhu, kapèkkèran kabidhân celleng. Enjâ' bâto' ma' tegger pas, Cè'. Iyâ, ta' èkaghâbây, Bu. Oh, dhâggi' empèyan. Ui, nyaya bhâi ghâbây ro terro bidhâng kèngane ko'. Yâ, mon bâdâ dhâng jhâi, kan. Dhâddhi para rabu sadhâjâ sè dhân kaulâ molja'aghi, enten ta' bhâi-ghâbây, Pak, ongghuwân, Pak. Kèng èlang pon tadâ' pon. Yâ, mon biyan tèrè maè bhâi-ghâbây kaulâ. Dhâddhi para rabu sadhâjâ sè dhân kaulâ molja'aghi, panjhennengngan ta' andi' arta sè èsadhâka'aghi, na' cokop asadhâka kalabân bâcaan Al-Qur'an. Mangkana ghunana èpamondhuk, èpangajhi, èpaasakola madrasah, nèka ma' lè tao ngajhi. Dhâddhi kacelleppan dâ' ka panjhennengngan dhibi' bâ' bilâ na' potona sè ngajhi bâdâ neng è alam dhunnya, panjhennengngan sè bâdâ neng alam akhèrat, narèma dâ' ka rèm-kèrèma na' poto sè bâdâ alam dhunnya. Pon. "Fa in lam taqdiru fa bi ayatin min kitabillah." Ah, dhâbuna terrosan hadis dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fa in lam ya'lamu," maka lamon bân ta' tao, "ala dzalika," ing atase maca Qur'an, "fa bi ayatin min kitabillah," lamon ta' tao sè maca'a, karna lambâ' la ta' ngajhi, ta' sakola madrasah, ta' mondhuk, ta' tao sè ngajhi Qur'an, maka fad'u birrahmati. Maka adu'aaghina bâ'en dâ' ka ahli kobhur kalabân rahmat dâ' ka Ghustè Allah. Sampèyan ta' bisa sè ngajhiyâ, cokop sanèka, Bu. Ya Allah, abdhina andi' ahli kobhur, ta' langkong sapora'aghi dhusana. Katarèma'aghi amal bhâghussa, Ghustè Allah. Abdhina ka'dinto orèng èna ta' langkong pamolja'aghi lèbât ibadana dâ' ka ajunan, lèbât ibada dâ' ka ajunan. Abdhina orèng ta' andi'. Pasogiyaghi, Ghustè, jhâ' pabhuto ka manossa, ya Allah. Abdhina cokop masra'aghi kabhutowan abdhi dhâlem dâ' ka ajunan. Mapan, bhâghus. Sampèyan ta' bisa mèsè maca Al-Qur'an, cokop kalabân du'a. Makana dhâbuna Kanjeng Nabi terrosanna hadis ghellâ', "Qad wa'adakum bil ijabah." Maka ongghu-ongghu ajhânjhi Ghustè Allah dâ' bâ'ân kabbhi dengan ijabah, yakni nyambhâdhânin du'a èkatarèma bân Ghustè Allah Subhanahu. Yu', lebbi-lebbi tangghâl 10 arè Sennèn, sè ta' biyasa sadhâka, pakalowar sadhâkana, malè èpasenneng odi'na salama sataon mon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malè èpasenneng odi'na, malè èpabahagia odi'na, lebbi-lebbi abâ' sè samangkèn ghi' teppan èkennèng musibah, bâlâi, cobâ'ân, ujian dâri Ghustè Allah. Lèbât napa bhâi? Sadhâkaèn. Anapa ma' kodhu sanèka, Nyai? Kaulâ andi' tello' kunci, Bu. Bhunten, ghi'. Ghi' ollè satengnga jam. Para rabu sadhâjâ sè dhân kaulâ molja'aghi, kaulâ andi' tello' kunci hidup bahagia. Saya punya tiga kunci agar supaya kunci ini kita pegang, kita bisa membuka jannahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa membuka kebahagiaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè tello', napa'an sè tello' kunci hidup bahagia? Sè nomer sèttong, as-sofa. Berusaha membersihkan hati. Atèna pabersè, jhâ' sampè' bâdâ virus AIDS. Onèng virus AIDS? Angkuh, iri, dengki, sombong. Mon pon virus nèka bâdâ è atèna manossa, Bu, jhâ' atanya bahagia odi'na, pagghun ngèt-kèt. Arapa? Mon bâdâ tarètanna senneng, abâ'na sennep. Teng bâdâ tarètanna sennep, abâ'na senneng. Mon parlo akopa' bân ko-sokona. Èngghi napa èngghi? Bâ' napa èngghi? Nèka panyakèt atè nèka. Kaulâ bân sampèyan mon terro bahagia, buwâng ghânèka panyakèt atè ghânèka. Napa bâdâ orèng sè sanèka mangkèn, Nyai? Bânnya'. Kaulâ nyaota dhibi' bânnya'. Kaulâ carèta, Bu. Kaulâ carèta. Kaulâ ri'-bâri'na langkong 20 arè, insyaallah, tangghâl 15 bulân Dzulhijjah, kaulâ andi' tarètan, kaka' kaulâ, polong Aba, pottrana Aba nèka. Karna Aba bân Ummi kaulâ nèka anika padâ abhâkta pottra duwâ'. Aba abhâkta pottra duwâ', Ummi kaulâ abhâkta pottra duwâ'. Anika dhâddhi kaulâ sèttong. Dhâddhi kèra, Bu, malè tao sampèyan ka kaluwarga kaulâ. Apa? Kè Fadil, anu Kè Fadil, anu pottrana Kè Fadil. Malè onèng. Pottrana Aba nèka, Aba anika bân Ummi kaulâ padâ abhâkta pottra duwâ'. Aba pottra duwâ', Ummi pottra duwâ'. Acampo dhâddhi kaulâ sèttong. Sèttong, ca'na kowa. Bâdâ alè' kaulâ lakè' kèng sobung omor. Lah, ri'-bâri'na langkong 20 arè, kaka' kaulâ sè dâri Aba nèka sobung omor sè nomer duwâ'. Kaka' kaulâ. Kaulâ molaè lambâ', Bu, ta' toman parcajâ'ân rèn-sèrèn. Tadâ', carèta sakejjhâ'. Mon bâdâ rèng matèya neng è bengko, è bengko. Bâdâ rèng tadâ' omor, mala koto'en. Sanèka ghi. Mon jhât la dâpa' rèya mara koto'en, apa sè èkaberrâ' padâ mang. Mon marè koto'è marèn rè marè, pas matè rèya. Bâh, ghi sanèka kan? Mara la rèn-sèrèn ka kopèng. Kaulâ ta' toman parcajâ. Yâ, makè lè rèn-sèrèn 70 sèrèn, mon teppa'na ta' matè, ta' kèra matè. Kèng makè ta' èsèrèna, mon jhât dâpa' ka bâjâna matè, pagghun bângka. Bângkè napa ghi? Lah, dhâddhi kaulâ bâkto ghânèka, kaulâ ta' parcajâ, molaè sabbhân kaulâ ta' parcajâ. Akhèrra, yâ, ta' nèng ca'-makecca' mon ka orèng, Bu. Kaulâ cè' kecca', siapa ra rèn-sèrèn? Majâna matè, la matè, idza jaa ajaluhum, la yasta'khiruna sa'atan wa la, ta' kèra maju, ta' kèra mondur, pagghun bâjâna matè, matè, ca'na kaulâ. Ca'-makecca', abâ, èlèro' dhibi'. Èkalama' dhibi', Bu. Omah, sènga' lho, neng masyarakat ta' nèng ca'-makecca'. Mon ta' kèra èressaghi dhibi', ta' kèra èpamatè bân Ghustè Allah. Pagghun èkennengngè dhibi', ghuru sè èkecca'è. Bâh, èngghi napa èngghi? Marè sanèka, pangalaman pertama, dâpa' ka almarhum Aba kaulâ. Ghun marè kaulâ ngoca' sanèka ka Aba, èngghi ajunan jhâ' rè'-berrè', jhâ' rè'-berrè' ka pesantren, salama abdhina mampu, abdhina nerrossaghina parjuwanganna ajunan. Sobung, pas. Pas ri'-bâri'na nomer 2 nèka kaka' ghulâ, wah, ghun dâpa' ghulâ sanèka. Ka kamarra pas can emba' ghulâ yu epar nè pangoca', "Mara la jhâ' neng sè èdhântè' jhât bâ'en rèya. Jhât massra'aghina ana'na ka bâ'en molaè ri'-bâri'en. Kèng bâ'en polana sibuk malolo." Iyâ, jhâ' rèng an konjhângan malolo, padâ remma'. Iyâ, ghun karo nyongop sakejjhâ' kalowar, nyongop sakejjhâ' kalowar. Palèng kadhâng saarè, mon parlo ghânèka saarè, kadhâng du kalè, kadhâng sakalèyan. Ghulâ jhât ngoca', "Empèyan pasabbhâr. Makè ta' ècongop ghulâ bân arè, ghulâ cè' sibu'na bânnya' sè ètanganè." Èngghi, can-can orèng ghi' sè sakè'. Dhâddhi ghulâ ghun dâpa', mara la rèng jhâ' rèng bâ'en jhât sè èdhântè', can. Mara sèrènaghi, la, dhu, la dâpa' ka engko' polè, can ghulâ. Karna ghulâ terro marajâ atèna tarètan, akhèrra pas ngoca' ghulâ, "Napa, Ka'? Napa, Ca'?" Ca'na ghulâ ngolok caca' ghulâ, "Napa, Ca'? Sampèyan ngadhebbhâghi ka Ghustè Allah. Mon sampèyan ngadhebbhâ ka Ghustè Allah, mandhâr husnul khotimah," ca'na ghulâ. "Sampèyan jhârâ' ka bârâ' pottrana sè bâdâ è dhunnya. Selama ghulâ mampu bân bisa adidik pottrana sampèyan, napa ca'na ghulâ? Èatora bân ghulâ, kor ghellem èator ghulâ. Èbimbingnga bân ghulâ, kor ghellem èbimbing ghulâ," ca'na ghulâ. Akar tello kalè, tadâ'. La ècapo' polè sè ta' èkaparcajâ bân engko', ca'na ghulâ. Anèka rèn-sèrèn, ghuru ghulâ ta' parcajâ molaè sabbhân. Akhèrra ghulâ mangkèn nèka, Bu, la kalek kadhâng du arè nyongop pon kayu, ka mbak epar nèka. Iyâ, jhâ' rèng an aberri' perhatian nèka èkaso'onè bân orèng, Bu. Tèmbhâng èri'-berri' pa-apa, tapè mon orèngnga ta' dâpa', èberri' bhiddhâng kèng mon orèngnga bâdâ è budiyân. Alhamdulillah, èghâbâyyâghi ongghu, Pak. Jangan iri, Pak Bapak, ya. Akhèrra ghulâ la kalek entar nyapot, ghellâ' nèka sorè entar, bâri' ghulâ. Du malemma ghulâ arè Kemmis, ghulâ ghu entar, dâpa' èberri'na napa nèka na'-kana' ngajhi. La temmo nangès, Bu, la ta' kalowaran, nangès. Bâh, anapa empèyan, Pon? Iyâ, jârèya, Can. Engko' èkoca'èn. Sapa sè ngoca'? Anu, dâ' iyâ, Can. Engko' la seggher, engko' la ta' sossa, engko' la ta' nangès. Jhâ' la seggher makè kapatèyan dhâkèna, iyâ. Apa ma' noro' napa bhânten orèng empèyan, ca'na ghulâ. Mangkana ghulâ ngoca' nèka, Mak, abâli ka penyakit AIDS ghellâ'. Abâli ka atèna orèng sè èrè bân dengghi. Ta' osa ngèdingngaghi bhântana orèng. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan teppa' ibâdâna mapan ka Allah, mapan ka manossa. Jhâ' ngèdingngaghi makè rèng ngoca' napa. Bhender? Bhender? Ayo, torotè kabbhi orèng rowa. Adhu, salbut makè kodhung èangghuy ka sandal. Ghulâ ngoca' jhâ' ngèdingngaghi, tèngghâl sè pentèng sampèyan. Mangkèn sampèyan masa idda, sampèyan pabânnya' adu'a ka Ghustè Allah, karna du'ana rèng masa idda nèka katarèma bân Ghustè Allah. Enga' rèng Kalayu, mon bâdâ rèng masa idda, baik èdina matè, èdina abinè polè, apa apèsa odi', apèsa matè, sampèyan dâlem masa idda, sampèyan neng-enneng è roma, pabânnya' adzikir, anyo'on ka Ghustè Allah, na' potona èpamolja sampèyan bân Ghustè Allah. Bânnè masa idda yon ngalèlèng. Apèsa bâri' lipèna la duwâ'ân èangghuy kabbhi. Abu. Tadâ' bânnè Kalayu, tadâ'. Neng-enneng tadâ'. Bâri' sè apèsa satèya la gonjhângan bân kancana la ngalèlèng. Abâ, dâ' emma' arowa. Polana ta' èdina matè, polana ghun karo apèsa odi', abâ la ka pasar dhâddhi sapasar. Tadâ'. Sapa tanya? Adhu orèng atanya ngoca' bânnya'. Ghulâ ngoca' tadâ' ko. Anèka, ghânèka napa? Orèng mon pon sanèka, Bu, bâdâ tarètanna senneng, abâ'na sennep. Mon bâdâ tarètanna sennep, senneng akopa'. Ghânèka panyakètta atè. Buwâng samangkèn napa polè ghulâ bân sampèyan teppa' è bulân haram, bulân molja. Buwâng panyakètta atè. Adhu, mon rèng samangkèn jhâ' panyakètta atèna cè' sarana. Napa dengghi nèka, Nyè? Dengghi nèka kullu dzi ni'matin mahsudun. Sabbhân orèng-orèng sè andi' nè'mat èkabâji'in. Ghânèka dengghi, Bu. Bâji' ka sampèyan polana sampèyan andi' sepeda motor anyar. Mellè korsè anyar, abuh, malembung ka bârâ' ka tèmor. Makopa' bân, yu. Sambi orèng amosowan bân orèng rogi dhibi', dengkiyan ka orèng rogi dhibi'. Arapa? Teng bâdâ tatangghâna sè soghi, ompamana, sè èkadengki'i bân sampèyan polana andi' nè'mat dâri Ghustè Allah, ju'-toju' è adâ'na bengkona. Abâli nyanglong ka budiyân, lèbât budiyân. Arapa? Wah, ju'-toju' è adâ'na bengkona, wah. Rogi ta' rogi? Rogi la dina. Pon, buwâng sènga', rèng Kalayu, jhâ' sampè' andi' panyakèt atè. Ayo kita berusaha membersihkan penyakit hati, kita bersihkan hati kita agar supaya kita dijadikan orang yang bahagia dunia dan akhirat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong, as-sofa, kènga'è. Mari tanya'aghina bân ko' sènga' ta' tao. Jhâ' karo mèna-mènan. Sèttong, as-sofa. Sè nomer duwâ', ponapa polè? Al-wafa. Berusaha menyempurnakan omongan kita. Congngo' kadâ' mon abâ' ngoca'a pèkkèr ghâllu tako'-tako' abâ' ngoca' bisa nyakè'è orèng. Karna orèng semakin bânnya' kadhâng-kadhâng pintar, bisa menilai sikap orang lain, tapi bodoh dengan menilai sikap diri sendiri. Betul? Betul? Cè' pènterra mon ghun karo nyikapèn orèng, anilai orèng, ngurusin orèng, tapè abâ'na dhibi' hang-hanga. Teppa' ka abâ'na dhibi' ta' bisa anilai dhibi'. Bhender? Bâdâ tadâ'? Tako' ghulâ. Sè ngoca' bânnya' tèkèr sampèyan, bânnya'. Rèng Kalayu, Pak, dâ' iyâ. Al-wafa. Saporana, saporana, Bu, saporana. Torè kabâlâ bân ghulâ. Karena anapa, ma' kita harus berusaha menjaga lisan dengan baik? Karena salah satunya ketika kita bertobat, kita banyak dosa. Kaulâ bân sampèyan atobhât, tandhâ-tandhâna èkatarèma tobhât kaulâ bân sampèyan bân Ghustè Allah bisa ajâgâ lèsan. Ta' bân-srobbân ngoca'èn orèng, ta' bân-srobbân abhânta neng è adâ'na orèng. Sè abhânta'a èpèkkèr kadâ', marè abhânta èngen-angen èpèkkèrè polè, tako' mè' kalèro, mè' sala. Bânnè ro-moro metto. Bânnè ro-moro kalowar enga' tellorra ajâm. Bânnè ro-moro aceropot, arapa? Pèkkèr ghâllu, engko' abhânta è dimma? Kèrana engko' abhânta dâ' iyâ ghenna apa enjâ'? Oh, rèng mangkèn ta' mèkkèr ghânèka. Buktèna, iyâ ghulâ la èkoca'èn. Oh, jhâ' la seggher makè kapatèyan lakèna. Apa ma' ngurusna orèng? Abâ'na dhibi' pèkkèr, ta' osa ngurusin orèng. Sè pentèng ibâdâna teppa' sampèyan, sampèyan sèpa' akhlakka, kabhâghus ka manossa, cokop, ta' osa ngurusin orèng. Orèng, sihin orèng. Nè kadhâng-kadhâng sè bânnya' terjadi di masyarakat. Terkadang abâ'na dhibi' nè, abâ'na dhibi', ana'-ana'na dhibi' ta' èjâgâ, palora jâgâ ana'na orèng. Èngghi? Yu, tang dimma bâ'na malem, ro bâ'na ana'na malem aghoncengan bi' sapa? Ta' towana dhibi' ta' molè. Èngghi napa èngghi? Ajiyâ teppa' ka rèng towa sè lopot nga' ghânèka. Pon, ta' osa jâgâ'ân ana'na orèng, ana'na dhibi' jâgâ. Ta' osa jâgâ'ân lakèna orèng, lakèna dhibi' jâgâ bengkona. Ta' osa jâgâ'ân binèna orèng, binèna dhibi' bengkona jâgâ. Bhender? Betul? Cocok? Ora senneng kok mon jawab dâ' iyâ. Berarti bânnya' sè pangalaman pribadi. Oh, nomor dua, al-wafa. Tinta' jhâng-lanjhâng. Tako' ta' èyonjhâng polè mon lanjhâng ghâllu. Cèngaghi ngaèn. Nomor sèttong as-sofa, nomor dua al-wafa. Berusaha menyempurnakan omongan kita sendiri agar supaya tidak melukai hati orang lain. Sè nomer tello', sè, oh, jhâ' ghus-bhâghusan neng-enneng pon ta' noro' urun. Sè nomer tello'. Sè nomer tello', ponapa sè nomer tello'? Sè terakhir, kunci kebahagiaan dunia dan akhirat adalah al-jafa. Artèna, èalem bân orèng atè pagghun, ta' sajân congka', ta' sajân sombong, makè èkoca'èn bân orèng ta' sakè' atè, biarkan saja anjing menggonggong kafilah berlalu. Jhâ' kèdingngaghi, mon èkèdingngaghi sompet kopèng. Nah, pon, biasa-biasa saja. Abâ' èkoca'è orèng, èalem orèng, ta' andi' rassa sè aobâ. Biasa. Karna anapa? Sadhâjâ nèka dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' èyalem bân orèng, jhâ' sombong. Wong padâ manossa. Dâri napa? Oi, dâri apa? Jhâ', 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 bânnè tana. Dâri apa? Arowa dhin pa'-bapa' ro. Enca'an Rhoma Irama, setetes air. Pola ta' temanyongan Rhoma Irama, pola. Dari setetes air hina, setetes air hina itu èbâddhâin gelas, Bu, nih. Ghâllu, ompamana èbâddhâi gelas, èsoro ènom. Alhamdulillah. Tadâ' sè endâ'. Kèng bânnè bhiddhâng. Mon bhiddhâng dhujân kabbhi, apa polè ahli hisab. Kan ahli hisab, Pak. Nga' empèyan bul-kebbulân ghânèka kan ahli hisab. Coba berri' bhiddhâng, mon ta' pas mella'nya nyakalèyan, jhâ' la-ghulâ. Kèng mon setetes air hina ghânèka èbâddhâi gelas. Èsoro ènom, sapa ngènoma? Ayo. Jhâ' bong-sombong mangkana dâri ghânèka abâ' diciptakan. Coba, mangkèn, pon la ta' osa entar ka setetes air hina. Ghulâ bân sampèyan mangkèn bhâi, pon. Pas bâdâ sè sombong. Coba, ajhâlân ka bârâ' ka tèmor, mangkèn neng è adâ'na masjid, neng è adâ'na masjid, ajhâlân ka dâjâ, ka pasar, ka ka'emma. Nyambi napa? Woi. Ompamana ngakan dâ' la, tisu ompamana èkakan. Enjâ' kèng ta' èkakan ongghu. Ngakan tisu sampèyan, maso' ka lem tabu', dhâddhi napa? Ah, bagus. Bâdâ sè nyaot è lowar kèng ngètek sambi ngoca' taè. Iyâ kèng sara ghâllu mon taè. Bânnè taè, Bu, kotoran dâ' iyâ. Dhâddhi napa? Taè kok. Dhâddhi napa? Kotoran. Coba jhâ' sakèngnga ta' èbungkus bân Ghustè Allah, èpapaddhâng, Bu. Tabu' nèka bân Ghustè Allah, dhin sampèyan bân ghulâ nèka pas enga' kaca kolè'na tabu'. Heh, paddhâng kabbhi, bârâmma coba? Sapa sè ngabâsa? Èngghi napa èngghi? Jhâ' sombong ka bârâ' ka tèmor aghi' endhu' kotoran ghulâ bân sampèyan. Mangkana abâ' makè èyalem bân orèng pon ta' osa tèngghi atè. Angghep pon angin lalu. Yu bân macè' glowing, ayu. Jhâ' bân yu mana ghellâ' pas matelessong, yu. Ghighina èberri' apa jârèya, yu? Abu mapan, yu, pona ghellâ'. Enga' paghârra masjid. Èyalem bân tatangghâna, abu, sajân lothè' sè abânta. Abu, iyâ, Lè', ko' orèng ambi' 10 juta. Pon èyalem, dhu, ta' osa tèngghi atè. Ta' osa. Koca'en, ta' osa kènè' atè, ta' osa. Anggap semuanya itu tidak ada pengaruhnya di hati dan pikiran kita. Mon sampèyan pon ta' pengaruh, koca'an orèng èyalem sampèyan bân orèng èkoca'en bân orèng, sampèyan ta' terpengaruh dengan hatinya pagghun-pagghun saja, maka sampèyan termasuk dari golongan orang-orang yang dibahagiakan hidupnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ, mandhâr moghâ, ghi, Bu, ghi, mandhâr moghâ kaulâ bân sampèyan èjâgâ'â dâri atè sè sombong, atè sè congka' karna èyalem, atè sè sakè' karna èkoca'en. Karna mon kaulâ bân sampèyan pon bisa ajâgâ nèka, fa insyaallah. Napa coba? Sè ta' èghibâ senneng apa coba? Pagghun èpasenneng bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana para rabu, tello' kunci kebahagiaan. Sè nomer sèttong napa? Yu, nomer sèttong napa? Berusaha membersihkan. Sè nomer dua, berusaha menyempurnakan omongan atau lisan tidak sampai menyakiti orang lain. Sè nomer tello', al-jafa, Al-jafa, andi' rassa padâ, artèna ta' terpengaruh èkoca'è orèng, èyalem bân orèng. Tantona tello' nèka manabi èlaksana'aghi kaulâ bân sampèyan, fa insyaallah kita akan mempunyai kehidupan yang selalu bahagia, bahagia è dhunnya, bahagia di akhirat. Mandhâr-mandhâr pan-panapan sè dhân kaulâ sampayaghi èdhâddhiyâghin èlmo sè barokah manfaat bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiran dhâri dhân kaulâ, bâdâ kacangkolangan kalopotan dhân kaulâ nyo'on sapora sè cè' bânnya'an, manabi bâdâ kamanfaatan ka'dinto sadhâjâ adalah semata-mata dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiran, wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.